Anɔŋ kë nhiaar separation, ke ka ba cuet. Gäräŋ abï daai ka jɛny thok ke ku bɛ de than duŋ ba cuet. Bï wëi wëi wë Junub, ku loi wë duŋ nhiaar. Wo kuc të bï wo tiam, wo ril ë pïïr tuŋ, wo ril ë pakan, wo ril ë wani, wo ril ë Riɛk Macar, akuma dɛn ë Junub, ku ril ë cɔl ë Thilɛ, ku Nhialic deŋ nhiaar, ka duŋ ku ye bï nyuth, mamur ke operation, ku biɛŋ deŋ ë yï daar, ke jɔl ë bï athɔɔr. Kë ril kë cɔl SPLA, wo kuc të bï wo tiam, wo ril ë pïïr tuŋ, wo ril ë pakan, wo ril ë wani, wo ril ë Riɛk Macar, akuma dan ë Junub, kë ril kë cɔl SPLM, professional wä ril, ku deŋ ë tääu mau, yïn tïri yak ë kiɛɛr, dan athɔ̈r wek ë wëu, Malöŋ dït aŋaar, Makuën luɛth ke lëu, Majaŋ agɔɔr, awek ril ëbɛ̈n, wo kuc të bï wo tiam, wo ril ë pïïr tuŋ, wo ril ë pakan, wo ril ë wani, wo ril ë Riɛk Macar, akuma dan ë Junub, kë ril kë cɔl SPLM. Ya Thɛɛr, ku Malek Agar, ke la dït Nuba, wo kïn ku wo ye tök, wo kuc të bï wo tiam, wo ril ë pïïr tuŋ, wo ril ë pakan, wo ril ë wani, wo ril ë Riɛk Macar, akuma dan ë Junub, kë ril kë cɔl SPLM. Junubi, la Junub bɛ̈n bɛ̈n, Junub tɔ̈u aɣeer, ku bïn jiŋ lɔŋ thïn, anɔŋ kë nhiaar unity, nhiaar ka ba cuet, anɔŋ kë nhiaar separation, ke ka ba cuet. Gäräŋ abï daai ka jɛny thok ke ku bɛ de than ba cuet. Bï wëi wëi wë Junub, ku loi wë duŋ nhiaar. Wo kuc të bï wo tiam, wo ril ë pïïr tuŋ, wo ril ë pakan, wo ril ë wani, wo ril ë Riɛk Macar, akuma dan ë Junub, kë ril kë cɔl SPLM. Ku Nhialic deŋ nhiaar, ka dur ku ye bï nyuth, mamur ke operation, ku biɛŋ deŋ ë yï daar, ke jɔl ë bï athɔɔr, kë ril kë cɔl SPLA, wo kuc të bï wo tiam, wo ril ë pïïr tuŋ, wo ril ë pakan, wo ril ë wani, wo ril ë Riɛk Macar, akuma dan ë Junub, kë ril kë cɔl SPLM, professional wä ril, ku deŋ ë tääu mau, yïn tïri yak ë kiɛɛr, dan athɔ̈r wek ë wëu, Malöŋ dït aŋaar, Makuën luɛth ke lëu, Majaŋ agɔɔr, awek kë ril ëbɛ̈n, wo kuc të bï wo tiam, wo ril ë pïïr tuŋ, wo ril ë pakan, wo ril ë wani, wo ril ë Riɛk Macar, akuma dan ë Junub, kë ril kë cɔl SPLM. Ya Thɛɛr, ku Malek Agar, de la dït Nuba, wo kïn ku wo ye tök, wo kuc të bï wo tiam, wo ril ë pïïr tuŋ, wo ril ë pakan, wo ril ë wani, wo ril ë Riɛk Macar, akuma dan ë Junub. Jat kërut, pany kuɔn ku tui lor ba riar bek, yïn piɛthda, yïn cie cam ba yam. Nhiaar tunyda arëët, ku nhiaar Nhialic. Col Garaŋ Awan, yup, yup, mɛnh Walɛn. Nal Production. Ee tɔŋ ja lum ku guɔ̈r ma kɛn jaŋ dau adubɛɛt. Ne cï riɔm dɔɔr cä kuny kiir aguɛl, nyan dïït ë kiir thon ŋɔ̈ŋ. Nyan ë käu raan acï wɛŋ nɔ̈k, ku ke bɛ ɣer piɔ̈u cï dul. Ee tɔŋ ja lum ku guɔ̈r ma kɛn jaŋ dau adubɛɛt. Ne cï riɔm dɔɔr cä kuny kiir aguɛl, nyan dïït ë kiir thon ŋɔ̈ŋ. Nyan ë käu raan acï wɛŋ nɔ̈k, ku ke bɛ ɣer piɔ̈u cï dul. Ee tɔŋ ja lum ku guɔ̈r ma kɛn jɔŋ dau adubɛɛt. Ne cï riɔm dɔɔr cä kuny kiir aguɛl, nyan dïït ë kiir thon ŋɔ̈ŋ. Nyan ë käu raan acï wɛŋ nɔ̈k, ku ke bɛ ɣer piɔ̈u cï dul. Döŋ piɛth cï Nhialic kuɔny wek diäär kuɔn ke tuic, wek cï ariar bek ke cal. Ariar bek ka cie moc baŋ, ku ka cie thɔɔr tɔŋ, ku ka cie ŋalam ë kïïr. Dït ë dït ë Nhialic tɔ̈ wɔ, acäŋ kööl aa ka cï ë. Anyïmɔ̈ɔ̈n Jamol Deŋ Bul nyan ë Bagɔu, ku ke tïŋ ë wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r pan ë Biöör. Agut ma kec akeer ë luɔi juany nyan ajuɔŋ naar. Akeer agut diäk akeer ë lɛɛr, akeer tɔŋ ba liau piɔ̈n piɛth du yen ka bï nïïm thïn. Yïn cï biöör ma kɔn ë kɔn ë ku pur ë kɔc ɣɔn ka jɔ mac yic, yen ke many ajuɔŋ naar thek. Anë cï mɔ̈ɔ̈n aa jɔ läŋ ë deŋ ë col luaŋ, nyan dï tim aŋoot ke bï ya leŋ rial. Raan cï riɔ̈ɔ̈k nɔ̈k acie dïn. Acï nyan cï thiaak ë ɣɔɔc juëc yen ka ye kuan rin nhiaar. Juëcdɛn ë cɔɔt tui amalek. Juëcdɛn ë ke cam tök. Na lɔ nïn kï ye wɛ̈ɛ̈r ë tui kë ka cï kɛɛdɛ. Juëc mɛi Manyɔŋ Ajak bï duɔ̈ɔ̈r maŋai. Bɛ̈ny Awaŋ Ajak akum cök ɣɔɔc cï ke dhïïth ë juëcdɛn ë. Ku ler ke jur bäär aŋör ke la ke thok. Ke ke bɛ̈n atui. Inda cï Nhialic thiëëc, Ariar bek ë cath kuɛny kuɛny, ke ka cï rin Manyɔŋ Ajak. Raan cï riɔ̈ɔ̈k nɔ̈k acie dïn. Acï rin nyan cï thiaak ë ɣɔɔc juëc yen ka ye kuan rin nhiaar. Juëcdɛn ë cɔɔt tui amalek. Juëcdɛn ë ke cam tök. Na lɔ nïn kï ye wɛ̈ɛ̈r ë tui kë ka cï kɛɛdɛ. Juëc mɛi Manyɔŋ Ajak bï duɔ̈ɔ̈r maŋai. Bɛ̈ny Awaŋ Ajak akum cök ɣɔɔc cï ke dhïïth ë juëcdɛn ë. Ku ler ke jur bäär aŋör ke la ke thok. Bï ke bɛ̈n atui. Inda cï Nhialic thiëëc, Ariar bek ë cath kuɛny kuɛny, ke ka cï rin Manyɔŋ Ajak. Ee tɔŋ ja lom ku guɔ̈r Makany Jɔŋ Dau adubɛ̈t. Ye cï riɔ̈ɔ̈k nɔ̈k cä kuny kër aguɛ̈r, nyan dïït ë kï thon ŋɔ̈ŋ. Nyan ë käu raan acï weŋ nɔ̈k, ku ke mɛ̈ɛ̈r ɣer piɔ̈u cï duk. Ee tɔŋ ja lom ku guɔ̈r Makany Jɔŋ Dau adubɛ̈t. Ye cï riɔ̈ɔ̈k nɔ̈k cä kuny kër aguɛ̈r, nyan dïït ë kï thon ŋɔ̈ŋ. Nyan ë käu raan acï weŋ nɔ̈k, ku ke mɛ̈ɛ̈r ɣer piɔ̈u cï duk. Ee tɔŋ ja lom ku guɔ̈r Makany Jɔŋ Dau adubɛ̈t. Ye cï riɔ̈ɔ̈k nɔ̈k cä kuny kër aguɛ̈r, nyan dïït ë kï thon ŋɔ̈ŋ. Nyan ë käu raan acï weŋ nɔ̈k, ku ke mɛ̈ɛ̈r ɣer piɔ̈u cï duk. Döŋ diɛ̈th cï Nhialic kuɔny wek diäär kuɔn ke tui, we cï Ariar bek ke cal. Ariar bä ŋak acie moc dhaŋ, ku ka cie thɔɔr dɔm, ku ka cie ŋa la mɛ̈th ke yïn. Dït ë dïn ë Nhialic tɔ̈ wɔ, acäŋ kool aa ka cï ya. Anyïmɔn ë Jamol Deŋ Bul nyan ë bä gɔu, ku ke tïŋ ë wut Kɔŋɔɔr pan ë Biöör. An kun bä ke ya keer ë lɔn ë juany nyan Ajuɔŋ Naar. Akeer agut yak, akeer alɛɛr, akeer tɔŋ bä liau piɔ̈n piɛth du yen ka bï nïïm thïn. Yïn cï biöör ma kɔn ë kɔn ë ku pul ë kɔc ɣɔn ka jɛ mac yic, yïn ke many Ajuɔŋ Naar thïn. Ade cï mɔn aa jɔ läŋ Deŋ Col Lual, nyan dïït da col nyan cie mɔn. Piɛth ë cä riɔ̈ŋ acie dim. Yïn raan cï riɔ̈ŋ nɔ̈k ke Maŋgala ku nɛ̈k Kuɔl Yar, yïn cä thiëëc löŋ. Ani cï wai wai ke Kuɔl Dïŋ Ajak, Kuɔl Makeny wai cï duööt da wër jök raan cie mony ë dhëëŋ. Ca wai wai ke cï ma kɔc akut diäŋ ënë dɔm bä guɔ. Dhëëŋden acï bï kan dim aŋoot ke bï ya le rial. Raan cï riɔ̈ŋ nɔ̈k acie dim. Acï nyan cï thiaak ë ɣɔɔc juëc yen ka ye kuan rin nhiaar. Juëcdɛn ë cɔɔt tui amalek. Juëcdɛn ë ke cam tök. Na lɔ nïn kï ye wɛ̈ɛ̈r ë tui kë ka cï kɛɛdɛ. Yïn mɛi Manyɔŋ Ajak bï duɔ̈ɔ̈r maŋai. Aya, ke bɔth ë kën ke wɔk, nyan bɔth atɔn ke wɔk, nyan piath ë kën ke wɔk, lam ë kën ke wɔk, nyan bɔth ë kën ke wɔk, wɔŋ ë kën ke wɔk, ke bɔth aye kaar wun däm ë. Aye, wun ma jɔ teny le, ku ma nyi kuur apɛi wa yak wɛɛr bɛɛr ku nyɛc maŋ. Ke bɔth ë kën ke wɔk, nyan bɔth atɔn ke wɔk, nyan piath atɔn ke wɔk, galam atɔn ke wɔk, nyan bɔth atɔn ke wɔk, wɔŋ atɔn ke wɔk, ke bɔth aye kaar wun däm ë. Aye, wun ma jɔ Ateny Lek ku Many Kuur apɛi wa yak wɛ̈ɛ̈r bɛ̈ɛ̈r ku nyiɛc ke maŋar akɔr. Apɛi wa yak wɛ̈ɛ̈r bɛ̈ɛ̈r ku nyiɛc ke maŋar akɔr. Apɛi wa yak wɛ̈ɛ̈r bɛ̈ɛ̈r ku nyiɛc ke maŋar akɔr dhor. Wɔ ya dhiŋ akɔr pale. Mɔ̈ɔ̈r acol ŋö bï nyan puɔth ë cak lɔk mɔ̈ɔ̈r agɔ̈t in ka piny. Aya ke puɔth ë kïn ke wɔk, nyan puɔth atɔ̈ në ke wɔk, tiŋ piath ë kïn ke wɔk, lam ë kïn ke wɔk, raan puɔth ë kïn ke wɔk, wok ë kïn ke wɔk, ke puɔth aye kaar wun däŋ ë. Aye wun mɛc Ateny Lek ku Many Kuur apɛi wa yak wɛ̈ɛ̈r bɛ̈ɛ̈r ku nyiɛc ke maŋar. Ke puɔth ë kïn ke wɔk, nyan puɔth atɔ̈ në ke wɔk, tiŋ piath atɔ̈ në ke wɔk, galam atɔ̈ në ke wɔk, raan puɔth atɔ̈ në ke wɔk, wok atɔ̈ në ke wɔk, ke puɔth aye kaar wun däŋ ë. Aye wun mɛc Ateny Lek ku Many Kuur apɛi wa yak wɛ̈ɛ̈r bɛ̈ɛ̈r ku nyiɛc ke maŋar akɔr. Apɛi wa yak wɛ̈ɛ̈r bɛ̈ɛ̈r ku nyiɛc ke maŋar akɔr. Apɛi wa yak wɛ̈ɛ̈r bɛ̈ɛ̈r ku nyiɛc ke maŋar akɔr dhor. Wɔ ya dhiŋ akɔr pale. Mɔ̈ɔ̈r acol ŋö bï nyan puɔth ë cak lɔk mɔ̈ɔ̈r agɔ̈t in ka piny ŋuën. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Yïn cuk bɛ leec Nhialic paannhial në ye dhaman cït kënë. Yïn cɔɔlku Bɛ̈nydït në këdɛn buk gɔl kë ye piath ë käkuɛn ke Junub, buk gɔl në yïn ku buk thök yïn Yakoba, ku buk käkuɛn buk ke looi ëbɛ̈n ku amit piɔ̈th, ku buk ke looi në riɛldu yïn Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Acɔl wok yïn ba tɔ̈ kenë wook në gɔl ë kënë, rin wä rin kedhie, rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Raan bï bɛ̈n tënë mɛn ku wo bï guiir kë loi röt në ye köölë, ee raan ë cɔl Yäär Keu. Na tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, ku cä piŋ, ka lëu bï rɔt dhil jɔt. Tiɛɛn Nhialic pïïr. We cak muɔ̈th wedhie wek kɔc cï bɛ̈n ë këdɛn yiic, gɔl aa wä guest kuɔn cï bɛ̈n, ku jëë aa kɔc ke Karatina kedhie, ku we cuk ke muɔ̈th, ku we cuk ke welcome raan ëbɛ̈n cï bɛ̈n tënë. Akɔɔrku bï rëër ke free, bï raan rëër cï ke rëër paande, so feel at home. Ee kënë yen ke kë lëu ku buk lɛ̈k week. Në lon ee kërë kööl looi ka, I think so, raan ëbɛ̈n ye South Sudanese, acï raan ku ciɛɛn, but kɔc aye ke update because kɔc aa tɔ̈ kɔc nɔŋ ka juëc looi kï keek, ka raan alëu bï nɔm määr dhadu yöŋ looi. Kënë yen ka tɔ̈ ya. So, wɔ, ke wɔ ya Ambo ladies. Wɔ ke wɔ ya Ambo ladies, kë cuku taau buk celebrate man köölë, ee Independent Day. So wɔ ke wɔ ye South Sudanese, ee kööl ɣɔn yök wɔ independent, yen ka luku celebrate man köölë. So yen ke kë looi rɔt kënë. Ku wɔɔk acïn këdïït wën jël tök ye kë buk lueel, ee buk kɔc cï wɔɔk, yani kɔc wën cï wɔɔk määr ë köölë, ku kɔc cuk ke jɔl, ku piŋkï wɔ thok, ee buk ke leec, ku buk ke lëk kë luk celebrate, because aca Salva man ë dɔm wëu, ku yen muk baai, ke tɛk dɛ cï lui celebrate man köölë. Ka na luk celebrate, ke raan dɛ lëu bï gäi, ee aŋö yïk celebrate? So yen kënë ka yen wɔk yen kɔɔr buk lëk kɔc kɔ̈k ku ciën yök looi ku ë köölë. Alëu bï tök ë tëdɛn dɛ gup kuɔ yen looi ku ë köölë, but wɔk ke wɔ ye mïth ë proud panda, acuku gam yic, buk wɔ nïïm kuööt, ku buk lɔ̈ŋ, ago South Sudan da ago ku ya lɔ wɔ lui anniversary dɛn da ago ku ke ya lɔ ke luku ke celebrate. Kënë yen kek looi ku ë köölë, kuan cï kuɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, ku yen acan amär yen cï ke jak lueel, na kën ke lueel kan ye cɔl Yär Gen Apɛɛc, an tiŋ Buɔɔr, an tiŋ paan yen ye wum ye baai wëi ye cɔl Juɛi Kiir yen ke ɛn kën kuan nyan Palei. Yen ye wɔ lamda ja jam Junub, yen ka bï bɛ̈n ëmɛn, apiɛth buk kiɛt buk röt jɔt. Oh God, we praise raan bï bɛ̈n ëmɛn ee raandan de community. Raan dïïtdan de community yen ka bï bɛ̈n ë nyin de kënë. Ee cɔl Deŋ Dan Atem. Ee nyindu kënë yïn uncle. Wun ku Awuc Jɔŋdït Lajik. Rin cï ka ke wën cak ke piŋ, acɔl Deŋ Dan Atem. Kë tɔ̈u, kënë ka cie jadid, ee yen kë piɛth kë cak ja taak wët ya. Yen kë ye wɔ jumɔ lueel ë piny abï dik lɛ̈ŋ lɛ̈ŋ. Aya. Arac ciëën, ku acï mɔny bɔ̈ Deŋ Dan lueel ke nɔm anya ku ke thamiɛth. Acï bɛ ya miëth bɛ la ŋɔk kï cï piëëc. Ka cï kuru bɛ cie looi. Të bɛ rɛc jɔl abï a looi të rïïr we thïn, ku yak lɔ̈ŋ. Abï Nhialic piëëŋ week, abäk bɛ la paandun, ku luɔikë paanduɔ̈n ëmɛn. Ee kë tɔ̈u kënë. Ee yen akuma da. Acï bɛ̈n bei ya. Ka cï thök bɛ̈n bei, të thiin jɔ tɔ̈u. Ee dï jɔ, ajɔ lɔ̈ŋ kɔɔr, ku ka jɔ lɔ̈ŋ abac bï raan piɔ̈u ja tɔɔŋ paande ku lɛ̈ŋ. Bï të thiin cɔl thök, ee të daŋ wok pɛ̈i cie të rec jur ke jur. Kënë ka lɛcdun wek diäär thii, acie wok ë looi ye. Wo ya tɛ̈t, kë kuëëŋku, ee kë ye cam ëna yeku lëu. Ku ka juëc bï ke yï däär rɔt ë baai ëbën, ë tik. Ee yen ke baai nɔm ëkën. Ee kë cäk looi, acï kɔc cï döŋ ciëën, kɔc tɔ̈ baai, kɔc South Sudan, kɔc tɔ̈ tënë, ë ɣïn rɔt deet, ke acie ke we, we diäär ka tïŋ lɔ kakë. Acïn ë we leec ëbën, agu cï kɔc arëp dïït wok ë South Sudan ëbën. Wël ë kënë acä la deet yic, ku ɣɛn cï röm arëët, ku ɣɛn cï ɣɔɔc. Acän cam bɛ aa liec ë kakë. Ëmënë ka cïn ë ba paanda la cam në ya yiëc, ke kɔc kuɔ yɔ̈ɔ̈k keek, bï lëk abï looi tï bɛ̈ny Bol lueel, wo ram bï yök ke ya tɔ̈u amääth, ku bï yɔɔr wei. Acï bɛ yɔɔr wei ke kɔc cie piŋ. Ku raan kɛɛk ë wär raan cï thou ëmënë, awär kɔc pïïr. Yecu rɔt wär thar baai. Kɔc kɔ̈k acïn ke lim, ku kɔc kɔ̈k ade mïthken ëtënë. Ku kɔc kɔ̈k aa pïïr ëmënë ka cam ë paan awär thärke. Wek kɔc kuɔ, wek cak leec kuany bɛ̈ɛ̈r arëët. Ku kë piɛth ëmën ee yïn acuɔl. Wek diäär thiike. Wek cie diäär dïït, wek diäär mïth. Ku nɔm duɔ̈ɔ̈në, ayen apiɛth thok. Duɔ̈kkë pei, ayiɛmkë pei, ëtɛ̈në, abï dɛɛk ë dhïïr week, ë pïïr wei të yï rëër, ke yï bï këpiɛth aa yök. Kɔc ë we piŋ, cï röt thii tɔ̈u tënë, ku wec Ëmɛn ë wäär paanduɔ̈ɔ̈në, aye leec raan ë bɛ̈ny Nairobi, kɔc bɛ̈ny Nakuru, Eldoret, ale paanduɔ̈ɔ̈në apiɛth. Ke ka guɔ̈p thii, ye jam ë cuɔp wei ëtën, bï ciëën kë bɛ bɛ̈n wunduɔ̈ɔ̈në, acan wun ë ŋäär, ee wun ë ŋic nyïïn piɛth. Ee yen aye yïn ŋɔɔr, wën yɔɔr duöör wun, ku lɔ nyan piɛth tɔ̈ wun tï, ee ɣɛn ka de ŋiɛn ɛn. Abï lɔ, ku wek cie jam, ku yïn bï rɔt jɔ yɔŋ arëët. Ke tɛ̈ɛ̈u bï lɔ nhiaar miäk, ku bï gam. Acän ë piath ɛn, ee yen akɔɔr, ke ye leec raan ëbën, ënë kënë bï bɛ kuɔny yïn. Në rin kɔc piath, ee kë ye looi yïn. Na rëër baai, ënë tiŋ rëër ëmën ke kɔc juëc, ke ruɔn ëbën paanden, ku paande. Ku të rëër ëmën ë ɣɔn wut të kɛ̈ɛ̈c, atëu ke ye wëu, ke luui ke, acie nɔm na rɔt baat. Ku yen aca lueel ë kuur tï, acï raan cï bï bɛ luui ye ka ke Junub, wek ee kɔc piëëc tënë, na cï raan galam de kuöc looi, ke ka cï bï bɛ deec, këpiɛth acie thök, ee lek ë lɔ, aye lek ë yök. Awëë kë piny tï, yak yök ë piɔ̈ɔ̈th ë ke paanduɔ̈n. Bï raan ë bï ku lueel, töŋdiɛn man tɔ̈ mɔ̈l, ke ya cï jɔl. Ku an ja thiaak wun ë cɔl Ayual Mathɔn të tɛ̈n piny ë tueŋ. So, kënë ë kë loi rot. Wek të bä ya thïn, ɣot nyin Ambo Ladies. Acï bï lëu ba kɔc wën ya. Yen ë nyin ë bä ɣɛn. Kë lëu ban jam cï wek kɔc kuak ke cɔl independent, ee kë piɛth arëët dït, cän bï ŋɛk bï ya independent ë wei, paanda yen wei, wei nïm lääu now. Ëmënë go ne tem kök cï tuɔɔc 11 të jal anën kuc. Acït kën të loi rot thïn. So wo cï nɔŋ nɔm lääuda, wo cï ya cɔl South Sudanese ku paanda an wään arëp acï ya cɔl Northern Sudan të jal anën kuc. So ë kööl na liu bɛ̈ny, ke ɣɛn alëu ba kɔc nyin dei, ku ba lueel yeŋö lu wok thïn, we cak le wek kɔc kuak cï wo piɛth thok cï guiëër ë köölë. Kë loi ku wek tök acïn ë moc ku acïn ë tik. Na cï we cɔl tääu we diäär, ke mal ë wek kën bï dhäŋ we nyin duɔ̈n ë cän ë moc en ke ya tueŋ baai, ku jɔ tik jɔ tɔ̈ wecök. Because mën na nɔŋ kaman cï bɛ̈n, ka lëu bï lueel that ya yï ŋa tɔ̈ baai, ke duɔɔr duɔ̈n lueel cïn kɔc tɔ̈ wäi wo diäär. A diäär jɔk a diäär ke thiëëu ye diäär moc tök alueel ye ke diäär. So ë köölë acïn raan cï nɔm nyinde. Alɛɛc en ë ke ba bɛ̈n thuk wek, Nhialic kën wek jam abï nyin kuur, ë miɛt piɔ̈u en ë ke tɔ̈, because köölë ë kööl ayup. Guest of honor, ye raan dɛn Sak. Ye ku loi recognize today, ye guest of honor. We have chief guest atɔ̈ tën. Ku jɔn ka group dɛn cɔl Humble Ladies. Ku jɔn ka Karatina at large. Good evening. An cï puɔ̈u miɛt, can ca be kɔc ɣo nhïïm ëkööl. A special day tɔŋ wok South Sudanese across the world. Kööl kënë, I think acïn Karatina bɛ̈n ëbɛ̈n, but small group cï try bïk kööl dɛn kënë bïk nyuɔɔth nyin. Ka cït kënë tak, ko, I think a second time. It happened last year, ku acak luɔi repeated today. I think the population of today is a bit smaller compared to what we celebrated last year. I don't know, ye naŋ ka looi ko or ŋu cï population koor, ka cïn mushkila. Can kɔc liŋ cï bɛ̈n käkë, acïk nyuɔɔth and then, wa lui ba lui celebrate. Raandan ë bɛ̈n tënë, ee raandan Duk County kënë tui, acä ke marriage ke wuɔ̈t ke kerou, cän dhamanda acï lɔ. So ke before kënë ee raan ëbɛ̈n. Wek kɔc, so raan ca tääu ë nyin yic, nyin counties kerou, raan ë cɔl Deŋ Bol. Ee Nhialic pïïr, ee wek kɔc cï guiir, wek cä ke leec rin ke Nhialic, wek cä ke leec rin ke paan ë South Sudan. Ee na cï bï jam arëët, wo cï gɔl ke piny ë cuɔl, ku na piny kën cuɔl, en jam arëët. Kë kɔc aa jam arëët, acïn të ye yök. Na de cï kɔc bɛ man nïm ke këde baai, kënë ee këde paan ë South Sudan. Jur ë kuɛn, ku jur ë jam ë thoŋ thok, aye cɔl South Sudan. Ee kɔc tɔ̈ cin we jam. Rin rial ë cɔl Deŋ Bol Kuet. Ee ka ye rin dï ka. Kë ba lueel, we diäär, baai ye këde diäär, kë piɛth aye yök diäär, kë ba lueel ye këlic, ka ye ke pïïr ke Jiëëŋ, ɔ, ke ya nyuɔɔth në tɛ̈n tɔ̈ në paanda. Tɔ̈uku juric, wala tɔ̈uku nɔm, ke wek kɔc ke paan South Sudan. Kë bï kɔc tëde piny, bäk mïth bɛ piɔ̈ɔ̈c. Thɛɛr kɔ̈k, thɛɛr kɔ̈k cï röök ke pɔ̈u dɔm diäär, ba ë rɔt looi cï thïn, ku ke ya lueth. Në thɛɛr jiɛɛm wook ëmën, kë ɣɔn le luel, acïn raan tɔ̈ wo diäär wok aa tɔ̈, acï be tɔ̈ mën. Kërɛɛc paan ë jam. Wɛ̈tkë, acïn raan man läät ku le tiŋ piɛth thii, yeŋa tiŋ piɛth, ŋa tɛ̈n South Sudan. Yɛn ë South Sudan ë paan rac, ku paan ë ŋa piɛth. De kööl cïn awur kɔc yök ɣɔn ke cï ke tuc ke South Sudan or America. De Kenya cïn raan kɔn rac wek. Yen yïn cuk leec raan dïïtda. Mɛnh Gäräŋ Awan, cä ya yac alui flow, ŋa ca lady or Katina nɔm humble ladies. Lady Narus, Nile Production. Diäär we ba leec, humble ladies we ba leec, ku we ba leec, wɛ̈t bï we piŋ, yïn cieŋ piɛth ya kë looi. Ee nhiëër ku riëëu, ku piŋ ë röl yen ayuku cɔi këda guɔ diäär. Diäär we ba leec, humble ladies we ba leec, ku we ba leec, wɛ̈t bï we piŋ, yïn cieŋ piɛth ya kë looi. Ee nhiëër ku riëëu, ku piŋ ë röl yen ayuku cɔi këda guɔ diäär. Diäär we ba leec, humble ladies we ba leec, ku we ba leec, wɛ̈t bï we piŋ, yïn cieŋ piɛth ya kë looi. Ee nhiëër ku riëëu, ku piŋ ë röl yen ayuku cɔi këda guɔ diäär. Ala wän cieŋ ciɛŋ maath. Paan cï ni ciɛl atek thok aliu, wala woi South Sudan. Ala wän cieŋ ciɛŋ maath. Paan cï ni ciɛl atek thok aliu, kï cɔl atek thok aliu, wala woi South Sudan ëbɛ̈n. Wai cath ke walath, kur piɔ̈u yen ka yuku cɔi tueŋ. Ala wän cieŋ ciɛŋ maath. Na kɔɔr ba rin, na kɔɔr ba cieŋ apiɛth ke yïn bɔ̈ Karatina. Ee paan aŋic cï piɔl ayum. South Sudan ëbɛ̈n. Wɔ ye cath ke wɔ lath, ku röt piɔ̈u yen ka yuku jɔi tueŋ. Ala wɔ nɔŋ cieŋ ciɛŋ maath. Na kɔɔr ba ril, na kɔɔr ba cieŋ apiɛth ke yïn bɔ̈ Karatina. Ee paan aŋic cï ke la yum. Yär we ba leec, Ambo Ladies we ba leec, ku we ba lɛc, wɛ̈t bï we piŋ, yïn cieŋ piɛth ya kë looi. Ee nhiëër ku riɛl, ku piŋ ë röl yen ayuku cɔi këda kuɔn yöör. Yär we ba leec, Ambo Ladies we ba leec, ku we ba lɛc, wɛ̈t bï we piŋ, yïn cieŋ piɛth ya kë looi. Ee nhiëër ku riɛl, ku piŋ ë röl yen ayuku cɔi këda kuɔn yöör. Yär we ba leec, Ambo Ladies we ba leec, ku we ba lɛc, wɛ̈t bï we piŋ, yïn cieŋ piɛth ya kë looi. Ee nhiëër ku riɛl, ku piŋ ë röl yen ayuku cɔi këda kuɔn yöör. Ala wɔ nɔŋ cieŋ ciɛŋ maath. Paan cï ni tiɛl atek thok aliu wala wɔ South Sudan. Ala wɔ nɔŋ cieŋ ciɛŋ maath. Paan cï ni tiɛl atek thok aliu, kë cɔl atek thok aliu wala wɔ South Sudan ëbɛ̈n. Wɔ ye cath ke wɔ lath, ku röt piɔ̈u yen ka yuku jɔi tueŋ. Ala wɔ nɔŋ cieŋ ciɛŋ maath. Na kɔɔr ba ril, na kɔɔr ba cieŋ apiɛth ke yïn bɔ̈ Karatina. Ee paan aŋic cï ke la yum. Akur ke nhiaar Makur, wën Mariɛm Macar Makur Ayɔr de Yual në Kudit. Adhɛŋ puɔth Akur Manyaŋ, adhɛŋ puɔth Akur Manyaŋ, ayïn ee tïŋ awɛn, ku yïn ee tïŋ abaŋ Makuɔr. Yïn ee tïŋ Yirol na tuŋ diäk, baai pan Lawec aye piŋ tuɔɔl, pan nyieny de Meri ku tïŋ English. Adhɛŋ puɔth Akur Manyaŋ, ayïn ee tïŋ awɛn, ku yïn ee tïŋ abaŋ Makuɔr. Yïn ee tïŋ Yirol na tuŋ diäk, baai pan Lawec aye piŋ tuɔɔl, pan nyieny de Meri ku tïŋ English. Adhɛŋ puɔth Akur Manyaŋ, adhɛŋ puɔth Akur Manyaŋ, ayïn ee tïŋ awɛn, ku yïn ee tïŋ abaŋ Makuɔr. Yïn ee tïŋ Yirol na tuŋ diäk, baai pan Lawec aye piŋ tuɔɔl, pan nyieny de Meri ku tïŋ English. Adhɛŋ puɔth Nyaai aŋuan ye duɔ̈c jac adhɛŋ awa. Adhɛŋ puɔth Nyaai aŋuan ye duɔ̈c jac adhɛŋ awa. Dhɛŋ cï dik jiëk abï ciɛɛr amuɔr nyan ë pam anɔŋ nyiŋë. Dhɛŋ cï dik jiëk abï ciɛɛr amuɔr nyan ë pam anɔŋ nyiŋë. Nyan ë piändiɛ, wok aa kën puɔ̈k në wok yïn. Wok aa cït amuk piny ke ŋɔ̈ŋ ke ye wɛ̈ndu lueel aya piŋ. Nyan ë piändiɛ, wok aa kën puɔ̈k në wok yïn. Wok aa cït amuk piny ke ŋɔ̈ŋ ke ye wɛ̈ndu lueel aya piŋ. Nyan ë piändiɛ, wok aa kën puɔ̈k në wok yïn. Wok aa cït amuk piny ke ŋɔ̈ŋ ke ye wɛ̈ndu lueel aya piŋ. Man yïn naam bɛ̈ɛ̈i kë tiɛŋdiɛ, yïn naam bɛ̈ɛ̈i kë tiɛŋdiɛ, yïn ë ma wut cïn kuɔ̈k tiɛɛr raan, bɛ̈ɛ̈i Akur nyan yï wak riŋ. Amär luk bɛ̈ɛ̈i kë tiɛŋdiɛ, yïn ë ma wut cïn kuɔ̈k tiɛɛr raan, bɛ̈ɛ̈i Akur nyan yï wak riŋ. Amär luk bɛ̈ɛ̈i kë tiɛŋdiɛ, yïn ë ma wut cïn kuɔ̈k tiɛɛr raan, bɛ̈ɛ̈i Akur nyan yï wak riŋ. Ku dï wai bɛ̈ɛ̈i kë tiɛŋdiɛ, yïn ë ma wut cïn kuɔ̈k tiɛɛr raan, bɛ̈ɛ̈i Akur nyan yï wak riŋ. Madï naam bɛ̈ɛ̈i kë tiɛŋdiɛ, yïn ë ma wut cï thuɔ̈k tiɛɛr raan, bɛ̈ɛ̈i Akur nyan yï wak riŋ. Makuën Jɔk bɛ̈ɛ̈i kë tiɛŋdiɛ, yïn ë ma wut cï thuɔ̈k tiɛɛr raan, bɛ̈ɛ̈i Akur nyan yï wak riŋ. Acol Ŋääc bɛ̈ɛ̈i kë tiɛŋdiɛ, nyan Abun Adum Yɔt. Acol Ŋääc bɛ̈ɛ̈i kë tiɛŋdiɛ, nyan Abun Adum Yɔt. Acol Ŋääc bɛ̈ɛ̈i kë tiɛŋdiɛ, nyan Abun Adum Yɔt. Acol Ŋääc bɛ̈ɛ̈i kë tiɛŋdiɛ, yïn ë ma wut cï thuɔ̈k tiɛɛr raan, bɛ̈ɛ̈i Akur nyan yï wak riŋ. Majaŋ Makur bɛ̈ɛ̈i kë tiɛŋdiɛ, yïn ë ma wut cï thuɔ̈k tiɛɛr raan, bɛ̈ɛ̈i Akur nyan yï wak riŋ. Bɛ̈ɛ̈i Akur nyan yï wak riŋ. Adhɛŋ puɔth Nyaai aŋuan ye duɔ̈c jac adhɛŋ awa. Dhɛŋ puɔth Nyaai aŋuan ye duɔ̈c jac adhɛŋ awa. Dhɛŋ cï dik jiëk abï ciɛɛr amuɔr nyan ë pam anɔŋ nyiŋë. Dhɛŋ cï dik jiëk abï ciɛɛr amuɔr nyan ë pam anɔŋ nyiŋë. Nyan ë piändiɛ, wok aa kën puɔ̈k në wok yïn. Wok aa cït amuk piny ke ŋɔ̈ŋ ke ye wɛ̈ndu lueel aya piŋ. Nyan ë piändiɛ, wok aa kën puɔ̈k në wok yïn. Wok Bɛ̈nydït amuk piny ke ŋɔ̈ŋ ke ye wɛ̈ndu lueel aya piŋ. Nyan ë piändiɛ̈, bäk akën puɔ̈ŋ në wok yïn. Buk acït amuk piny ke ŋɔ̈ŋ ke ye wɛ̈ndu lueel aya piŋ. Cä tuŋ puɔ̈u ku biam agör cä puɔ̈u tuŋ rou. An amit piɔ̈u, an amit piɔ̈u të cän akut tïŋ bä puɔ̈c adiŋ diŋ të nyuɔ̈th cï ciɛ̈ miök të cän akut tïŋ. Akure, akur nyar Manyaŋ. Akure, akur nyan diŋ ku wɛ̈tdu nyama ka bɛ̈ɛ̈r adhial baai anuɔl. Nyin Bor County acï nɔm tëë wën kuac acɔɔl, ja kuc. Tiɛɛc Nhialic pïïr. Oh, wek cak abɛm. Raan yak cï ke kääc kënë ɛn tëde ë tiŋ wään mäth ye man don Anyaŋ. Ë tiŋ yak cï bï nɛn cï kɛɛr ë ŋö? Na jiɛm bï ka cïn bï jam ke kën nyan paande riɛu thok acän yen ë tiŋ na kɔ̈k rɛ̈n. Ë tiŋ bï kɔ̈k rɛ̈n raan wïc tuɔ̈c kuany bï ka cï raan rat. Sudan, ku jɔl a wek ke we ya Ambo Ladies. Nyin kën wɔ, acïn wɔ ke we cök në bï kuɔt ye. Ɛn ee jɔl jam wɔ bï man, ɛn ee jam wɔ wan, ɛn ee jam wɔ man. So man ma kën cɔl thank you nyan pani ka raan dït. Acie ŋuɔt. One, two, one, two. Wala wun tök acie bɛ thöŋ, cï man awën tök wɔ rɔt kï. Acïn ye kë thöŋ wɔ man thïn. Man ku ke muɔny Kenya kën raan ba tïŋ raan anu bï këden tök ni anu bï tïŋ raan wɔ wɔ cuɔ, wala wun paanda, cï man ni wɔ wala wun South Sudan. So kënë aya dan piɔ̈u miɛt, ku aye we piɔ̈u miɛt, we de, ku aye wɔ Nhialic leec. Ku thiin cï döŋ, ee këda, ku ba ya ŋɔ̈ɔ̈th abï looi. Abï dït. Thank you. Ee kɔc bɛ̈n dhuɔ̈k, na ye kɔc bɛ̈n tënë, ku chief guest, bï jɔ bɛ welcome. Raan cɔl Kuɔl Duɔl. Cɔl bɛ̈n ë Bol Nyakulau. Okay, Nhialic pïïr. Rin ke wëlic. Wek ca ke leec, wek ca ke loor. Ke kɔc wën a ku cï wek ca ke loor, ku kɔc cï Junub Sudan, wek ca ke loor rin ke wun wɔ ku jɔŋ lɛ̈k. Amin. Kë loi kuɔt kun ë kë thiëëc, raan tök kënë wok ama këdan kuc ke kë la nyuuth tɔ wok, ku ë kɔc kë Junub. Raan ba kɔn leec ë Nhialic, ba Nhialic ënë ba dhuɔ̈k lɛc ku lueel yïn Nhialic cï kuöth. Cän yïn raan ku nɔŋ kë ca yök. Kë raan kɔɔr buk kɔn aa leec, tueŋ ë Nhialic kɔɔr buk kɔn aa leec. Nhialic acuk leec ku wek kɔc wɛ̈ɛ̈r piny nɔm ë kööl ku wek Junubin. Number two, aye kɔc ke Junub man cï jäl thɛɛr, cï wok cɔ yök nyin ë kööl käŋ. Alɛc keek ka ya kuɔl, ku aya lɛ̈k Nhialic ku lueel keek këdɛn tɔ̈ ke thïn, acï jäl wä ke jäl, ake jäl nyin ë tiɔp. Junubin cï jäl, cï jäl piny nɔm aa kek acï wok cɔ yök kë cït kënë ë kööl. Na ke bïn ke piɔ̈ɔ̈th gam, ku bï kë thɔ̈ɔ̈r, ku kɔc cï jäl, ka cï bïn ku kë cït kënë acï bïn ku. Kë cï ɛn ke ŋiɛc arëët kë ke cï tɔ̈u, yen ee tɛ̈n kɔc cï riɛl cï kënë mïth kuany cök ke pïïr. Alɛc kek adë, ɣän ken tɔ̈ ke ke thïn. Ɣän lec Ambo Ladies adë, kek aa ye kɔc diäär cï ke piɔ̈ɔ̈th tääu piny, piny Junub, akɔɔr piɔ̈ɔ̈th ka cï piɔ̈ɔ̈th, kɔc ke ɣɔn thɛɛr baai. Ɣɔn thɛɛr, jɛn Junub. Jɛn Junub athɛɛr baai, kë cï nɔm wëët, ku acï nɔm thai ni ë cam. Ku acï bɛ̈n aa nin ë cuk rou, ku acï ke piɔ̈ɔ̈th bɛ̈n tääu piny, go ku looi acï Nhialic ke bɛ̈n kɔc ka cï naŋ, kë cï kë bɛ̈n yen acï ɣo naŋ ku cï kööl. Wɛ̈thii ku diäär ku nyïïr. Kënë akɔɔr buk ya looi ke këda, acï nyääŋ wok kɔc cï jäl piny. We ya ke thɔn wedhie, ku wok ku ye kɔc tök Karatina wën ke diäär ke Ambo Ladies acä ke tïŋ ënë. Alik, lakini ɣɔn gɔl piny Junub, akɔɔr raan tök cän bï taar cän bï kɔc bï ke thuɔɔr. Wo cï bɛ̈n kuɔɔr, acï ku tak wedhie, nɔn raan tak en, ku jɔku bɛ̈n la thïn wedhie. Na likë, kë keek acï ke piɔ̈ɔ̈th gäm piny Junub Sudan. Na tɔ̈ ku roor, kë tän cï ke tɔ̈ tënë, aye ke Nhialic leec, ku kë yek kɔɔr bï ke maar ë kënë cök, ee bï mïthken bï ke kuöc, bï ke piny Junub, tɛ̈dë bï ke piɔ̈ɔ̈th awën cï ke dït. Wek kɔc tïŋ, wek cak leec, kɔc daai, ku kɔc bï la daai YouTube, ku kɔc daai Facebook man, wek cak leec raan cï rɔt gam bï daai ë thaarden, acie thaar piɔlic, Nhialic abï dït kakum, ke cak ke wan, ke kën ke lor wɔ bɛ̈n daai wok. Wek cak leec rin ke wun, ku wɔ ku jɔl lɛc. Guest of honor, kɛ̈k abï jɔ bɛ̈n. Go wek ca ke loor rin ke wun kɔ̈k ku jɔl lɛ̈k. An cɔl Abuɔl Luɛl Deŋ Luk. Ɛn ë nyan Tuken, ɛn ë nyan Tiɔp, Tiɔp Col. Ku ɛn ë nyan Tiɔp Ayuɔl. Macar Tiɔp yen ë këda, ku wɔ tɔ̈ thïn abï thuk pïïr rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Acie Nhialic pïïr. Amen. Aya lueel South Sudan weye. South Sudan weye. South Sudan weye. Ambo ladies weye. Ambo ladies weye. Karatina weye. Alright, köölë, ee kööl piɛth arëët. Ku kööl independent South Sudan. Acie kööl thiin kɔ̈k, ee kööl dït arëët. Nɔŋ wok woi Junubin, you know, in history, wo cï lɛ̈k run ke 11 ke kööl, wo mɛnh thiin koor arëët, and we are grow up, when we grow up in an environment, and buk nɛn rin ke cɔl South Sudan ë kööl. So, ku ayan, Ambo ladies ayan ke le, buk kɔc kuɔn tɔ̈ thiɔ̈k, buk ke ya celebrate. 'Cause köölë, independent ë lui ku celebrate. Ku na lui ku independent that lui ku ke celebrate, ke we remind kɔc kuɔn cie thiɔ̈k kënë. Ku kɔc kuɔn ke cie looi ëkööl ke wo cï nɛn passport, ku we South Sudanese. Wo cï nɛn headquarters, ku we South Sudanese. Wo cï nɛn a lot of things ke cï tɔ̈u. Acie Juto. Ku aa Junubin. Ku na ye ke Junubin, aa kɔc wɛ̈ɛ̈c na jiɛɛm ke ka cï jam thok tök, aa jam thok wääc. You know, atɔ̈ piny ë cɔl Nyeri. You know, ënë të cieŋ ke, ku mïthken atɔ̈ tënë ku kuat kuɛthken. So, acï röt mat bï kë tök aa looi, ke wën yen mat wën yïn ku ye South Sudanese. Ku na cie Karatina bï në tɔ̈. But ë kë cie Ambo ladies acï ke lueel ku lueel wo ke, wo cï dï rëër ŋö ke independent aku ye South Sudanese. Wo la bï, ku buk kööl, buk celebrate. Ë kë ya piɔ̈u miɛt, nɔm wek, wek Ambo ladies, nɔm ë thuɔ̈k ë thïn. Cä ke thou aya. Cieŋ ë dɔ̈ɔ̈r, tɔ̈ kënë week, ke wek Ambo ladies. Aya luel ka ye matuk, mɔ̈k ë thïn. Cieŋ ë dɔ̈ɔ̈r. Ku riëëu cï man bï wek ke luel ë diɛt kun yiic. Ka ye raan mac Karatina. Ambo ladies, majority of them ke ka diɛt tɔ̈ Karatina. Tɔ̈ kek thïn, ke wek Ambo ladies. Wek la tëmec, wek cï la tëthiɔ̈k. Nɔm tɔ̈ kënë wek ke nɔm tëmec. Ka jam ku luel ɛn, wun diɛt ŋiɛc. But wun ë cɔl South Sudan yen adït than wun diɛt. Yen ke nɔm ka mɔ̈k thïn ke wek Ambo ladies. Yen ke nɔm ka, abï wo lɛɛr, an mec. Kë kaar ban wek juëc juak kï, 'cause köölë, acie köölë jam. Ee köölë lɔ. Agut yɛn acï bɛ̈n ba bï diɛɛr lɔ. Ee köölë lɔ. Ee köölë. What? Aduru ke muk suɔl. Ala bɛ̈i kun yic ëmënë. Kɛn yök mïth bï mat ken keek aa wek aa muk suɔl yïn keek. An ye kɔc ŋuan, wek aa muk suɔl yïn keek. Lon ee lon dït arëët, ee stress. Mïth ku ya dɛ̈k mïth thɔɔc yïn ɣöt ke mïth abëëku. Tiëëtë nyin ë keek, abï ŋuɔc cï piɛth ë thöl ciɛɛŋ. Wïïr ye wek rial thïn acie easy. Adït arëët. So duɔ̈kkë röt stress. Nyaikë stress ku depression. Nyaikë keek käk, so wek bï röt cuɔt, wek bï la tëmec. Ke ya kën. Tɔ̈ nyin akërë ya lueel ëlä, build yourself. Yïk röt. Yïk röt. 'Cause most of you here, wek nɛ̈ŋ riɛl. Ku riɛl, ee riɛl ë röörkun. Riɛl ë monydu ee riɛldu. Ku riɛldu ee riɛl ë monydu. Kë ka ba lueel thïn ënë, ka ba lueel resources kun. Kony wek ke röt kööl, bïk ya for future. Luɔikë röt build. Kuɔnykë röörkun ideas. Yen wïc ku cɔl ku lueel, 'cause mɛn wo cï nɛ̈k independent. Amana cï kënë abï yïn ya South Sudan. Ku bï yï ŋa, abï yï raan cï monydu ku yïn. A yï monydu, ka ca yï. Estate ya ke tïŋ Kenya tënë, abï ke yïn ya South Sudan kɔ̈k acï ke gɔl yï këman. Yeŋa bï ke yï, aa röörkun ku week. So build yourself. Na nɛŋ kë thiin duɔ̈n ë tɔ̈, ke ye tɔ̈u, amara acie yic ë kööl tök. Aye tɔ̈u, kë thiin aye tɔ̈u to an extent ben amara ben alëu ëkööl. So ya lueel yïk röt, yak röt kun yak kony ideas kɔ̈k aa loi wëu. But a man is a man. Akɔɔr woman beside. Moc akɔɔr tïŋ wën yen be kony ideas. Ago kë yen kɔɔr, ago lëu. So kënë aya lɛ̈k wek, yek röt. Wën jam ënë kɔc bï lɔ Nairobi, so abuk ke release, guest of honor bï yen time de, ku ja time lɔ, cuk lueel ëkööl ë miɛt ë piɔ̈u. So, jam diɛt bï kuur, acï kuur, acï thiɔ̈k thok. Kë ya lueel ke we humble ladies, aya lueel ɛn kääc kenë wek ka ye Majur. Ku then Majur raan kë piɛth ɣööc, yen ke raan ya lui wën yen. Humble ladies wën cïn atek thok. Wek cä ke tïŋ tënë wek diëër wën tënë. Ai kuat kuɛɛt wuɔ̈ɔ̈c. Ku wek cie karatina, acï we mat ka wek cï ya paan. Na cak ya baai, cï man cï wek a baai ëköölë, ke mɔ̈k thïn cieŋ abuk cä thɛɛr. Abuk cä thɛɛr, duɔ̈k be dɔc, na cä kuc ba bɛ piŋ miäk dït, ku lueel humble ladies acï riääk. No. Dɔ̈ŋ ku we dhïc, ku dɔ̈ŋ ku we rou. Ke group acie mal bï a nɛŋ kɔc juëc arëët. Yak dhïc, ku liak thorou. Ke week we loi yiic, because group acïn raan de kë yök ken wok, wek kɔc karatina, ade ka cuk lueel, ku lueel humble ladies, I bias, or humble ladies, I tribalist. Athiök thok. Cï rɔt de looi, aya lueel week, we cï ke yen go forward. Ideas kuɔn kë, lɛɛr ke tueŋ. Kɔc kë kërɛɛc luɔi kë, ke luɔi kë ben ë kë piɛth, ku kë mɛɛt kɔc nïïm cï man cïn wo maan nïïm, ku we jur wäc, a very good thing. Mɔk kë thïn aya. So ya lueel ɛn kääc kenë week, we ya ke support, because idea duɔ̈n aya lo support. Next week or 2 weeks time, we are paying $100. And then after another 1 month, we are gonna support another $100. Gotta get paid $200. Dïn ë bï jɔ bɛ̈n. Brother Atim, yïn bï rɔt jɔt. Lɛ̈k ke bä bï lɛ̈k kɔc piny. Yïn ke bei yɔ bei. Ɛn dhiëëu Akuany Agöric, dhïn ë Dau, Bɛ̈ɛ̈r Acɔr, Agut Gööl, Agut ke ye Diöör Nhiaar, Cäŋ ke Ler. Aye nyan nhiaar cä pal, adhiɛl piny ye ruɔn cä pal, thɔn ma kɔc an cï dör nhiëër yööc thɔn kaai, thɔn wan math acï de kɔŋ pac wïr. Wo kaai thun ke wun waŋ kaar, wun dït akuɔi wɔ cie muɔny, wɔ ye thiëëk wɛŋ dhiac kaai, ku wɛŋ jɔt ŋɔr cin acie döŋ, wɔ man cï yen nyaköŋ nɔm. Rin nɔm wël cïn ë wën, la thiu, bï la muɔny. Nyan nhiaar cä pal, adhiɛl piny ye ruɔn cä pal, thɔn ma kɔc an cï dör nhiëër yööc thɔn kaai, thɔn wan math acï de kɔn pac wïr. Wo kaai thun ke wun waŋ kaar, wun dït akuɔi wɔ cie muɔny, wɔ ye thiëëk wɛŋ dhiac kaai, ku wɛŋ jɔt ŋɔr cin acie döŋ, wɔ man cï yen nyaköŋ nɔm. Rin nɔm wël cïn ë wën, la thiu. Ayo nyan nhiaar cä pal, adhiɛl piny ye ruɔn cä pal, thɔn ma kɔc an cï dör nhiëër yööc thɔn kaai, thɔn wan math acï de kɔn pac wïr. Wo kaai thun ke wun waŋ kaar, wun dït akuɔi wɔ cie muɔny. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Thank you, Sister Biu. Nhialic kënë yïn, yïn piɛth ya tääu. Wun cä bɛ̈ɛ̈i kënë Nhialic number two, because yen Nhialic ka cä ka nhial. Buk bɛ̈ɛ̈i ka nhial, bï ka tɛ̈ yic, because yï pɛɛi kënë aköl ake bɛ̈n tök, buk bɛ̈ɛ̈i tɛ̈ yic. Akënë atɔ̈ ya. Ke abï jal lɔ në jam dï, ɛn nɔm dɔc bäth arëët dït. Ku kɛn nɔm bäth, because ɛn piɔ̈u dɔc miɛt. Raan piɔ̈u miɛt ke nɔm bäth. Kë bän gɔl aa rin cä. Rin cä ɛn cɔl Tëmën Nyɔk Deŋ Kuek, ka rin cä. Ke abï jal bɛ̈n puɔ̈nydï. Ambo Ladies, we cä ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Junub Sudan. South Sudan oyee! Ambo Ladies oyee! Karatina oyee! Ɛn acï piɔ̈u miɛt yï të bän gɔl thïn, të bän lɔ thöl thïn, bä rin akuɛny. Because ɛn piɔ̈u miɛt arëët dït, bï tiŋ man kuc ku nyan kuc ku kuany wën rɛ̈ɛ̈r yïn, bï kï looi honored, bï a guest of honor ye köölë, ee töŋ ke thiek jɔt arëët dït. We cä ke lec Ambo Ladies, cän cäk ɛn nyic ke wan nyic bï duɔ̈k. Kë bän ë gɔl, ë muɔ̈th tiŋ paandï ka bän ë gɔl. Cän kë alë kë bän ë gɔl, ë muɔ̈th tiŋ paandï, because yen ɣɔn pan ë Jiëëŋ, të cïn paandu yï bïn raan thii. Ka ye lueel, acie cɔɔl ye paan ŋa ke tuɛɛi, lueel ke wën ke tɔ̈i. Athiɛɛi Nhialic pïïr ku yɔ̈ɔ̈k, ku ye paandiɛ̈ kööl cït kööl acï lueel ke wën Atem, alueel ke paan Atem Anyɔk. Nyin ë tiŋ paandï, aye lueel, Ambo Ladies, ku cɔl dɛn cï ke wo cɔl, ke wo ye guest of honor. Cä ke leec në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku jɔ mat cï lueel ku ajɔ tɔ̈, le jɔ pial ë tëdït. Aluel kë jɔl aloi kuc dɔc lɛ̈k adhadu ke tikin jël ca loi puc ku bä ke tit. Ku ye wël luel ë ca tikin loi puc ku bä ke tit, ë ciɛɛŋ piɛth de Ambo Lady. Because ke cɔi raan ë cɔi humble. Ku jɔku bɛ la geer në thoŋdan de Jiëëŋ ke raan tɔ̈ ke koor piɔ̈u. Ku ë pɛ̈k në këthiindɛn tɔ̈ ke ye, tɔ̈ ëtök, tɔ̈ ke rou, ye ke diäk, ka cï dɛ̈ŋ lɔ kɔɔr ye raan ke kɔc diëëk, ka ye tɔ̈ tök ëtɛ̈ɛ̈n. Ku ke lueel, ke bï lɛ̈r ɣalic, ke cɔl unity cï we looi unify ëbɛ̈n ëtök. Because ka ku cï ke piɔ̈ɔ̈th mac, ka ke dït arëët ayek looi. Buk tïŋ kënë cï ke koor, adït arëët, lakin nhiaar thɛɛr kɔ̈k bï bɛ̈n, wo bï lɔ, buk dhil diɛɛr acï bɛ kɔc bï guöl yï tök rou ku diäk, bï dhil Karatina bï nin bä ke cɔl, ku bä ke cɔl nyin de Ambo Ladies. Kënë alaŋ an Nhialic abä ke looi kun tök. Kë bä jɔl luel akï, ë raan Western ke jam dhal. Aluel the only thing lë bï piny nɔm maat ëbën, mat ka bï a tök cï man ë cement blocks ye ke marriage, ke cɔl friendship. Friendship dun ku ye Ambo Lady, abï Karatina bï unify. Ku abï raan ëbën bɛ ya cath nhiam ëbën. A cath ëtök, a nin ëtök, ku a tök looi ëbën ëtök. Ë mass button këde yic. Ë mass kë cɔk bɔ̈, ë wɛ̈ɛ̈r kun duɔi Ambo Lady. Ku raan nhiaar yïn, yen ke këdu looi, ŋiɛc. Ɛn raan töŋ de kɔc Karatina community. Ku nhiɛɛr ë wek wook ɣɔn dhamandan ɣɔn looi wo celebration da ku jɔ nyuc piny ke wo ye bɛ̈ny community. A wek ë cɔ ye piɛth. Ku aye raan këdu jɔ piɛth, ka ye kɔɔr adäŋ këde apiɛth. Ke wo wek community Karatina. Ku yökku kɔc bɛ̈ny Majur Cuɔl cök, ke bäk ya looi bɛ̈n ke we Ambo Ladies abuk aa cɔ piɛth. Ku ja bɛ lɔŋ adäŋ ke buk ya looi ke we Karatina community, because raan de community, de ke thiin ye tääu thïn adäŋ, yak tɔ̈ në wo, ku bï a tɔ̈ në wek. Raan ni lë bï jam, because la ɣet jam jɔt ë dït, ayï raan ni lë bï pïïr lë ba de kara, ye tiŋ ku cɔi ŋa. Ɛn anyï thiëëk Pakëër. Pakëër. Acï thiëëk na kɔc cɔk Pakëër. Atiŋ paan ye cï Awan Awaŋ Ala. Pakëër.